Lekarz. Jak się czuje moja mama? Jest w bardzo krytycznym stanie. Doktorze, proszę uratuj moją mamę. Proszę ją uratować. Spójrz, próbujemy. Ma poważny zawał serca. Czy mogę pójść i się z nią spotkać? Jest teraz na oddziale intensywnej terapii, zemdlała. Módl się za nią, a my spróbujemy. Tamana nie ma sensu plakak. Będzie dobre. Billu. Gdyby coś stało się mojej matce, wtedy nie będę w stanie przetrwać. Nikt si nie stanie twojej mamie. Po prostu może si, sobie lekarce policili, ze wszystko będzie dobre. Uzjac tutaj. Tak, Uzjac tutaj. nic jej się nie stanie. Powinienem BYL zadzwonić do mamy. Mogłaby PZYJSC i zajak si Tamana. A ko jeśli kosi stanie cioci? Tamana, rakiem. Czy pan Ali jest tutaj? Tak, on tu jest. Chcę go poznać. Witam, Czesk mamo. mój syn Billu. Jak się masz? Zapominasz o swojej matce. Mamo, jak mogę o tobie zapomnieć? Kacales mi pomyślek o TYM, jak zdobyk majatek mini. A więc co zrobiłeś? Tak mamo, po prostu si nie martwi. Jak mogę nie martwić się o swoje dziecko? Jest mi bardzo trudno spędzić choć jeden dzień bez ciebie. Dobre mamo, posłuchaj, muszę ci kos policik. Powiedz mi, co to jest? Mamo, wiz, ciociu szajsta. Tak, co ona zrobiła? O mamo, ona nikt nic robiła. Ona jest bardzo chora, jest teraz w szpitalu. Co mam zrobić, jeśli ona jest w szpitalu? O mamo, komowis. Ona jest moja teściowa. Nie przyjdziecie zapytać o jej zdrowie. Tak bardzo martwisz się o swoją teściową. Gdzie byłeś, kiedy twoja żona wyrzuciła mnie z domu? Gdzie była wtedy siostra Szaista? Ona nawet nas o to nie zapytała ani razu. Mama, masz rację, El. Nie ma żadnych jeśli i ale. Nie mam już żadnego kontaktu z tymi ludźmi. Nie obchodzi mnie, czy teraz żyją, czy umierają. Gdybym mógł, sprawiłbym, że rozwiedziesz się z Miną. Mamo, nie bać cetela. Ko pomyśli mena. Ce nawet nie przyjdziesz zapytać o jej matkę. Nie obchodzi mnie, co ona myśli, mówiłem ci. Mówiłem ci, że nie mam z tobą nic wspólnego. Żona lub jej krewni. Zrozumiany? Nie obchodzi mnie to. Czesk mamo, mama? Mama nie myśli, kiedy jest cetela. Jeśli Tamana zapyta mnie o moja rodzina, ko powiem? Wie ko powiem? Bilu pomysł o TYM, wymyslik rozwijacani. Ali, czy będziesz cicho i posłuchasz jej bzdur? Teraz ją złapano i całą winę zrzuciła na mnie. Głupia dziewczyna. Co myślisz? Będziesz mnie winić, a Ali ci uwierzy. Ali, nie klamie. Mam rakier, ona tu wszystko zrobiła.
Husna, to wystarczy. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że tak bardzo się zdegradujesz. Ale. Przynajmniej posłuchaj Husny. Annie, bądź cicho. Nie widzisz, że ona obwinia twoją matkę? Cały świat wie, że bardzo kocham Aliego. Ale to wszystko. Mam już dość. Rozwieść się z nią i wyrzucić ją z domu. Ali, proszę, zaufaj mi. Nikt tego nie spiskowałem. Vlastnie postsedlem Sportkeksi z bratem. Naprawdę nie wiem, CZY on do cibi sztycelal. Ona się tak nie zgodzi, muszę ją stamtąd wyrzucić. Proszę tego nie rob. Odejdź stąd. Brat. Gdzie byłeś? Postsiedlem Zadzwonik. Kozi Staro. Stan mamy się pogarszał, Ponownie. ale lekarz ją leczył. Ona jest lepsza niż wcześniej. Dziki Bobu. Z kim rozmawiałeś? Właściwie zadzwoniłem do mamy. Opowiedziałem im o cioci, jest poza miastem. Powiedziała, że wkrótce przyjdzie. Billu. Czy moja mama znów będzie zdrowa? Tak. Będzie dobre, nie martwi się. Jak Bóg da. Będzie dobrze. Jak śmiesz przychodzić do mojego domu? Patrz, wiem, cokolwiek się stało. To nie było dobre. Ale Husna nie jest w tym winny. Spójrz, Ali. On tak bardzo martwi się o twoją żonę. Idź stąd. Nie chcemy cię słuchać. Powinieneś trzymać język za zębami. Stoisz w moim domu i grozisz mojej rodzinie. Jaka rodzina? Ta kobieta jest twoim największym wrogiem. Spójrz, Ali. Oboje to zaplanowali. Oni knują przeciwko mnie spisek, zdobądź. Wyprowadź ich stąd. Nie odejdę, dopóki nie udowodnię prawdy mojej siostrze przed tobą. Nie chcemy z tobą rozmawiać. Idź stąd. Nie, Ali. On tak nie zrobi, zadzwoń na policję. Tamana napije się wody. Nie. Nie chcę tego pić. Zach Orias w ten sposób. Plakades proszę wypić. Jak się czuje moja mama? Bardzo mi przykro. Jej już nie ma. Tamana proszę, opanuj się. Proszę kontrolować. Bracie, rustami statt. W precivionum racie zadzwonia na policie. Nie, nie, nie. Nie odejdę, dopóki nie udowodnię mojej siostrze prawdy przed nim. Nie mogę tego tolerować, że dom mojej siostry jest zrujnowany przeze mnie. Dom. Jaki dom? Co nie zostało wcześniej rozstrzygnięte i nie zostanie rozstrzygnięte. Osiedlić się w przyszłości. Ponieważ Ali wkrótce się z nią rozwiedzie.
i wyrzucić ją z domu. A potem możesz zabrać ze sobą swoją tak zwaną siostrę. Do dziś dnia nie widziałem tak złej kobiety jak ty. Zamknąć się i nie wystawiaj naszej cierpliwości na próbę i wynoś się z mojego domu. Nie, Ali. Nie przejdę z tego domu do rachunku, chyba że powiem ci całą prawdę o wszystkim, bez ukrywania czegokolwiek. Ta kobieta zamknęła ci oczy. Posłuchaj mnie tylko raz. Powiem ci prawdę. Ali, on się tak nie zgodzi. Zadzwonię teraz na policję. Annie, daj mi telefon. Zadzwonię na policję. Zwijać się. Bez ciotki. Chcę go posłuchać. Tak, Billu, powiedz, co się teraz wydarzyło. Mamo, posłuchaj. Siostra szajsti nie czuje. Czesk, mamo. Słuchasz CZY nie? Tak, słucham. Mamo, co jedna rzecz. PZYJDZ posto do mojego I tak, zabierz tec ojka. Nie przyjdę. Mamo, komovis. Powiedziałem, że nie przyjdę. Nikt z naszej rodziny nie przyjdzie. Mamo, majzle, CM nie nislach alas. Ciotka się zytic mala. Billu, posłuchałem cię i zrozumiałem. Mówiłem ci, nie denerwuj mnie ciągle. Nikt z naszej rodziny tam nie przyjdzie. Mamo, ko pomyśli świat, jeśli nie przyjdziesz. A ko mana. Nie myślę o tym, co ludzie o mnie myślą. Mogą myśleć, co chcą. Mówiłem ci, że nie wejdę do tego domu. Ko to znaczy, CZY zostawisz tec swojego syna? Nie daj Boże, dlaczego miałbym zostawić mojego syna? Il movis, ce nie przyjdziesz do mojego domu. Na pewno przyjdę do ciebie. Mamo, nie rozumiem, ko movis. Głupi człowieku, ten dom nie jest twój. Kiedy będziesz miał swój własny dom, twoja mama na pewno do ciebie przyjdzie. Przyjdę odważnie. Il mamo. Wyglądać dobrze. Czy zmieniłeś swoje serce? Czy ta nieszczęsna Tamana cię uwięziła? Nie mamo. Tu nie jest tak. Dobrze, więc po prostu kontynuuj robienie tego, co ci wyjaśniłem. Otrzymujesz własność tego domu. Wtedy przyjdę i zamieszkam w domu mojego syna z szacunkiem. Dobre mamo. Pomyśl jeszcze raz. Jeśli mobilizujesz PZYJSCGCI. Wstydź się i zacznij podejmować zdecydowane decyzje. Słyszałeś. I słuchaj. Nie musisz dzwonić do taty. W przeciwnym razie zacznie dbać o swój honor. Rozumiem tu mamo. Okej, rozłączam się, rozmawiałem długo. Ludzie teraz na mnie patrzą. Nie dzwoń do ojca. Zepsułeś mi humor. Wszyscy są szaleni. O mój Boże Billu. Ale ty, Ali, Mówić. Co chcesz powiedzieć? Wiem, że próbowałem cię zabić. Ale nie mam do ciebie żadnej wrogości. To było przez Meenę. Skąd znasz Tamannę? Mina była moją narzeczoną. A twoja ciotka mi to obiecała. Że pomoże mi odzyskać Meenę. Powiedziała mi, że Mina wychodzi z domu. Przybyłem tam i porwałem Meenę teraz. Jeśli nie przyszedłeś tego dnia, wtedy Mina będzie moja. Twoja ciotka pomogła mi porwać Meenę i zabrać ją ze sobą. ale... To wszystko kłamstwo. To wszystko kłamstwo. A co z narkotykami, które wsypałeś do jego samochodu? Aby nie mógł poślubić Meeni. Czy to też kłamstwo? Ale... Nic takiego nie zrobiłem, zaufaj mi.
Czy kiedykolwiek myślałeś, kto był ostatnią osobą w twoim samochodzie? Kiedy policja cię złapała? Kto tam był? Ale ja też czuję się winny, że zabiorę cię do biura w dniu twojego ślubu. Mama. Mamo, ty też. Ty też mnie zostawiłeś. Nie myślałeś. Nie myślałeś, jak twoja Meena będzie żyć bez ciebie. Nie myślałeś, że... Tamana, wiem, że jesteś w wielkim stresie. Jestem tutaj, blisko ciebie, Z Toba. Zostaw mnie teraz w spokoju. WSZYSCY o ciebie pytaja. Nie chcę nikogo spotykać. Tamana jak tu zistanie. Tu pogreb twojej mamy na cewnatac. Wiem, że bardzo kochasz ciocię. Ja też bardzo kocham ciocię. Kto może uniknąć śmierci? Nie będę ci za bardzo przeszkadzać. Posse WYJZ. Tamana, potrzebowałam pieniędzy. Na co patrzysz, Ali? Ty wierzysz w jego kłamstwa i opowieści. Jeśli mi nie wierzysz, to zadzwoń do tego policjanta. On powie ci, ile dokładnie pieniędzy od niej otrzymał. Naprawdę. Jeśli masz rację, to dlaczego nie mówiłeś wcześniej? Stworzyłeś tę historię, żeby uratować Husnę. Mówić. Zrobiłem wszystko, ponieważ kocham Meenę. A Husna jest moją siostrą. Nie mogę znieść tego, że jej życie jest zrujnowane przeze mnie. Ale mówię ci, że oni oboje spiskują przeciwko mnie. Znasz swoją żonę. Ona próbuje mnie złapać w pułapkę z pomocą swojego kuzyna. Takie rzeczy się nie zdarzały. I dlaczego nie wyrzucisz ich z domu? Ale. Jest tak du co luci na cewnatac. Musste im dak jetzt nic zgodnie z twoim statusem. Dobra. Zabierz pieniądze z mojej torebki. Dales mi pieniądze z portfela w szpitalu. Dajes mi check. Nie mam książeczki czekowej. Przyniosłem tu. Wiedz tu. Jest tak du co luci na cewnatac. Pomyślałem, że lepiej tu podniesk, żeby si nic ubiło. Nie napisałeś kwoty. To jest pusty czek. Napisz według własnego wyboru. Czy możesz mnie teraz zostawić w spokoju? मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू
Spójrz, bracie Ali. Wiem, że kiedy nasza własna rodzina oszukuje, wtedy tak bardzo nas boli. Bardzo źle ci zrobiłem. Ale jesteś mężem mojej siostry. I każde zagrożenie, które do ciebie przyjdzie, najpierw musi się ze mną skonfrontować. Powiedziałeś swoją prawdę. Teraz wyjdź stąd. Wiem, że mój Ali ma do mnie pełne zaufanie. On nigdy ci nie uwierzy. Brat. Rus aimi stadt. Ale Husna, Nikt CTU ni uwieci. I ni mobe juc lucej tolerować tu jejc ni wagi. Kotz mi. Czekać. Ale dlaczego ich powstrzymujecie? Czy ja kłamię? Nie wierzysz mi? Ta obca dziewczyna. Czy ona jest ci droższa niż ja? Chcę ci wierzyć. Ale nie mogę w to uwierzyć. Ali, co ty mówisz? Nigdy ci nie skłamię? Zaufaj mi. Nawet nie znam tego Abdula Kadera. tak? Ona mnie nie zna. Ona ci nie skłamie. Nie martw się. Dlatego zachowałem wszystkie jej zapisy telefoniczne. Kobieta, która nie jest szczera wobec swojego siostrzeńca. Ona też by mnie źle traktowała. Posłuchaj teraz. Jaki masz problem? Dlaczego dzwonisz i przeszkadzasz mi? Czego chcesz? Mogę cię zgłosić na policję. Nie możesz mnie zgłosić na policję. Wiesz doskonale, że jeśli mnie złapią, ty też nie zostaniesz oszczędzony. Szantażujesz mnie. Więc co w tym kłamstwa? Umieściłeś narkotyki w samochodzie, a potem policja aresztowała twojego siostrzeńca. Tak. Doprowadziłem do aresztowania Alego w więzieniu. Następnie. Nigdy nie możesz tego udowodnić. Jeśli spróbujesz to zrobić, to cię aresztuję. Nie znasz mocy pieniędzy. Ja też mam tyle bogactwa. Po prostu powiedz mi adres Meeni. Nie mam z tobą nic wspólnego. Nie wiem o tym, zrozumiano? Przestań. Przestań z tym bezsensem. Ali, mówię ci, to jest fałsz. To jest ich plan. Oni knują przeciwko mnie spisek. To nie jest prawda. Ali, posłuchaj mnie. Nie chcę cię słuchać. To wszystko. Przestań, ciociu. Ile jeszcze będziesz kłamać? Co o tobie myślałem? I jak ci poszło? Bardzo mi przykro. Poczułem się bardzo źle, gdy dowiedziałem się o cioci. To była wola Boga. To naprawdę smutne. Ale co możemy zrobić? Proszę, dbaj o siebie. Uważaj na siebie. Ciotka też się o ciebie martwiła przed śmiercią. Jak długo będziesz cierpieć? Poznałem Alego. Jest bardzo szczęśliwy ze swoją żoną. Proszę, Rafał, nie chcę o tym rozmawiać. Jak długo?
Jak długo nie będziesz musiał stawić czoła rzeczywistości? Ja wiem. Wiem, że nadal kochasz Alego. To dlaczego miałabyś wyjść za mąż za takiego mężczyznę? Dlaczego tak bardzo chciałeś się ukarać? Rafaj. To moja osobista sprawa. I nie daję ci pozwolenia na ingerencję w to. Jeśli chodzi o Aliego. Zapomniałem o nim. Ale twoja twarz nie potwierdza twoich kłamstw. Przepraszam, Rafaj, nie czuję się dobrze. Chcę odpocząć. Mam nadzieję, że ci to nie przeszkadza.